Ekj hab mol jewundat, waut wudd sennen en Airport Managing. Ekj wunda, waut wudd gonen en dän Watchtower bie saut. En dän huagen Torm. Jo. En aul dee Flights controlling. So, okay, ekj hab eene Froag fa die. Hast du mol Videogames jespält? Specifically, soone Videogames, wua du kaust soone Dinja jrod doonen. Jo, fa Videogames, du kaust dän gaunzen, like, een Zuch managing. Ekj jleew, waut probably eent sennen fa Airports. Jo. Ooda Fabriken buen. Ekj weet, aus du nich soo goot woascht en soone Videogames, ooda auf die daut nich soo interessieet. Daut kaun. Woo wudd ekj daut nanen? Daut nant sikj De Nisch, dän Genre. Man, waut heet daut? Ekj denkj aun dise Simulators. Okay, jo. Oba daut jeft dus noch een aundra Nomen. Doa sent een poa, doa es een Game, daut heet Factorio. Daut es sea popular. Okay. Oba daut es, daut gaunze haundelt sikj om Fabriken buen. So, du hast different parts waut du motst producing. Okay. Un dan motst du, de eene Maschien deit dit. Eene Maschien, jo, eene Maschien wudd een specific part doonen von daut. Oba du motst daut gaunz from scratch, nich? Like, du motst daut Iesa finjen. Du motst daut smelting, du motst daut transforming. Un toom Aunfank daut es eena soo manual. Un dan es et slowly more automating. Okay. Un du motst Via kjrieen to aul diene Maschinen. Du motst power producing. Ekj hab Factorio nich jespält, daut es een aundret, heet Satisfactory, daut es uk soo similar. Wiels du fangst uk von ieescht mol Holt vebrennen un Via producing. Oba dan kaust du aunfangen fa Oil to drilling. Okay. Soo aus du pumpst dee Oil ut de Ieed rut, dan diene Maschien aul aum dreien hoolen. Dan aules met Seien, du kaust met Zuchs, aules es von eene Fabrikj no de aundre. Oh, wow. Un jiede Maschien haft, daut es een Throughput, nich? Daut es, dise Maschien kaun soo un soo väl Parts per second. Oba dee velat sikj opp dise aundre Maschien, dee kaun tweemol soo bosich, nich? So dan motst du twee Maschinen oppstalen un de Seien oppdeelen, daut du nich, du kaust, eenswoo kaust Bottlenecks producing, right? Okay, jo. Oba ekj wudd sajen, soon Game spälen, daut es sea jefäadlich. Oh jo. Jo. Denkjst, daut es sea addicting. Okay. So spendst väl to väl Tiet doabie. Jo. Jo. Un dan denkjst du dan soo gaunz aun, okay, woo kaun ekj daut noch, miene Fabrikj noch bosja moaken, nich? Jo. Oh, hia es interesting aun. Ekj hab mol soo waut jespält, oba nich. Ekj sie never een groota Videogamer jewast. Okay. Jo. Oba daut, I mean, in a way, I guess, daut wudd veleicht nich schlajcht sennen, wan eena met soone Games moaken, waut eena soo real life von replicating, dan dee doa lieren. Jo, jo. Un ekj stell bloos Textbook. Bloos läsen. Jo. Bloos Theory. Actually, jo, actually, daut es een feina Point, wäajen, wan wie sajen, du hast de possibility, sikj daut to lieren, woo eene Fabrikj to runnen, ooda something to outsourcing. Jo. Ooda, jo. Daut es väl bäta aus wan du bloos em Buak läsen deist. Wan ekj mol aun denkj en High School, doa hauden wie Economics, un doa soo wie Stocks kjeepen. Un soo wie fungen online irjentwua en Software, waut dee Leute met opp Spos nich Jelt Stocks kjeepen. Jo. So du hast kjeen Risk. Right. Wua ekj met daut han well es, wan du wurscht kjennen, soo daut lieren, irjent waut to runnen, ooda irjent waut, un ekj saj outsourcing, un dan Menschen woaren nich weeten, waut daut es, oba daut meent, woo wurscht du daut Plautdietsch sajen? Du proowst, du sajchst, von wua kaun ekj daut baste Iesa kjrieen? Right. Daut billichste, daut bosichste. Du proowst aule Parts moaken, hastich un fein moven. Jo. I guess daut es waut outsourcing wudd sennen. Okay, oh, wan ekj denkj aun outsourcing, ekj denkj aun, jo, dus wan mie fält Aussen fa mienen Trailer. Kaun some aundre manufacturer mie dee moaken. Okay, jo, jo. Oba daut es een better description. Jo, daut es outsourcing fa mie, oba. So, wan du daut wurscht kjennen doonen, onen daut doa werkjlich Jelt in play wia, nich? Jo. Daut Menschen kjennen Fäla moaken, ooda Kjinja kjennen Fäla moaken un lieren, dan wan dee dan ieescht bie een certain point sent, dan weeten dee bäta waut dee sent. Jo. Daut wudd goot sennen. I mean, ekj jleew jo. Ekj weet, doa Studies aun daut jedonen, daut Kjinja waut, doa sent jewesse Games, Videogames, dee actually halpen Kjinja to lieren certain Dinja bäta to doonen. Like problem solving, doa sent, jo, de Videogames, jo, daut uk von aules, nä? Jo. Oba jewesse, dee sent sea goot, dee lieren die problem solving, creative to sennen, aul dise Dinja. Dise Games, dee sent doafäa oppjesat, om daut ekj kaun lieren, step by step. I mean, ekj jleew daut, doa hab ekj werkjlich noch never soo sea äwa jedocht, oba woo fein, soo nich een sea feina Tool wudd sennen. Wan du west lieren flieen, dan brukst du een Flight Simulator. Jo. Un du spendst lang Tiet doabennen, daut die maklich moaken, waut sent aul de Controls. Du werkjlich en een Plane bennen best, daut daut aul nich aules soo nie es. Wiels daut, dan es aul jefäadlich, wan du dan Fäla moakst, right? Jo. Un dee Stund, waut du en dän Flight Simulator hast, dee talen sikj fa Credits. Okay. Toom lota flieen, soo wiet ekj daut vestonen hab. Okay. Ekj jleew, du, wan ekj daut rajcht beel, hab du mau soo un soo väl Stunden en dän Flight Simulator jehaut haben. Un dan noch soo un soo väl Stunden werkjlich Flight Hours, toom daut du kaust een Certification kjrieen. Un daut kaun oajch sennen, oba ekj jleew, daut es fa daut schauft. Right. Soo, du sajchst, wan eena kaun daut en veschiedne Areas aunwenden. Ekj jleew, daut wudd sea fein sennen. Soo, waut es een Simulator? Daut es fa Menschen, waut nich weeten, waut daut es. Een Simulator, daut wudd sennen something, waut de, een werkjlichet Dinkj prooft een Computer nu to doonen. Daut es een Flight Simulator, daut es de Computer, dee prooft daut soo dicht bie aus mäajlich de Werkjlichkjeit moaken, woo daut es, een Plane to flieen. Soo, du hast diene gaunze Cab doa, du hast de Setten, du hast aule Kneep. Waut es hia werkjlich een Plane? Jo. Du hast een Screen ver die, wua du dan motst aul dise Kneep brucken, om daut de Plane werkjlich aun Start oppflicht, aul dee Dinja sikj saten, un daut dee werkjlich flieen es. Jo. Man, dit es soo interessaunt. Wiels ekj denkj, wan ekj nu aun denkj, daut es Tesla. Waut dee proowen jo, daut foat jo, oba doa to kjrieen, daut dee kaun selfst foaren. Jo. Un dee dan, een Deel von dee Training, dan dee en een Simulator bennen. Dus du kaust, een Computer kaust du eene gaunze Staut buen met een Deel Dinja, waut doa werkjlich kunnen passieren. Un dan dee foat jo doa bennen, emma, mau nich doa derchfoaren, soo een, jiedet Mol, wan dee een Fäla moaken, daut dee dän Computer daut lieren, hia hast du een Fäla jemoakt, näakjstet Mol doo dee dit nich. Ah. Soo, waut wudd daut ieeschte to mind komen? Waut wudd die biefaulen, wua wudd eena soon Simulator kaun brucken? Well, ekj wudd sajen, lieren een Business to runnen. Jo, ekj kjikj de latste Mol, ekj docht, daut wudd veleicht ech mol eene schlajchte Idee sennen, mol soon Game spälen, nich? Jo. Un doa sent actually Games, ekj haud dee nu nich, ekj hab vejäten, waut dee heeten, oba wua actual dis Business Schoolen brucken de Games, om de Students, daut dee daut, jo, doa bennen lieren kjennen. Jo, dus du motst dan lieren von, oh, like, waut meent aul dise Wieed, nich? Waut doa, wan et kjemt to een Business ran. I mean, daut wudd eent sennen. Oba even in manufacturing, es ekj hia mau, woo schwoa manufacturing es. Jo. Wuarom woat daut nich aula jedonen? Daut es waut ekj wundren doo. Wan at this point, jeit mie daut soo, daut es nuscht Nieet unja de Sonn. Daut es aul woo lang hia, oba wan du mol romkjikjst, waut haben Menschen nich invented, waut haben Menschen nich jeprooft? Right. Waut von de Ideeen sent doa nich aul aula jewast? Jeit die noch mol soo, du hast ieescht eene Idee un dan sieekjst du daut opp un dan, oh, daut jeft aul lang. Oh jo. Un at some point jeit eenem daut soo, waut jeft et noch nich? Ooda waut haben Menschen noch nich jeprooft? Ekj jleew, daut es eene interessaunte Froag, wäajen ekj jleew, jo, aules jeft et aul, oba somehow the possibilities sent infinite, right? Dus doa sent noch emma, dus, daut jo emma een kjlien bät aundasch to doonen. Jo. Un okay, un een Dinkj, waut ekj aul sie enjeworden, daut, doa sent soo väl Mol, wua een Trubbel oppkjemt, un daut spält sikj soo, daut hia es nich een feina Wajch rut. Un een Quote, waut ekj sea jlikjen deed, es von Tim Ferriss, dee sajcht emma, wan du een sea schwoara Trubbel hast, wan du die selfst froagst, woo wudd dit luten, wan dit eefach wia, nich? Dus wan dit nich schwoa wia, woo wudd daut dan luten? Un soo foaken woascht, un actually, oh, weetst waut, ekj deed dän Trubbel oajch aunkjikjen, right? Okay, jo. Noch een aundret Dinkj kaun sennen, wie maun emma denkjt, wie sent aula Menschen. Bloos wäajen du waut jeprooft hast un du kjemst trigj no mie un sajchst, daut hab ekj jeprooft, daut schauft nich. Daut kaun ekj nich soo aunnämen aus du hast aules jeprooft, waut doa jinkj, un du hast eefach kjeen Wajch derch. Wäajen, sure, daut jeft veleicht aul aules unja de Sonn, oba lang nich aules es jeprooft worden. Un waut ekj proow to sajen es, daut es nich en Steen jeschräwen. Ooda nuscht es en Steen jeschräwen. Jo. Buta de Räajlen von Natua ut, ooda waut Gott jemoakt haft von Gravity un soo wieda un soo wajch. Jo. Daut es doa un daut es undebatable. Bie mie es aul daut äwaje, daut kaust du en Steen schriewen, wäajen waut du jeprooft hast, weetst du, aus waut schauft ooda nich. Right. Du kaust bloos soo un soo väl uträakjnen, oba weetst du werkjlich, aus waut schauft ooda nich. Un dan, doa sent soo väl Variables, ooda soo väl veschiedne Dinja, waut kjennen toojlikj gonen, ooda waut kjennen schroots gonen. Wan ekj daut Dinkj proow, waut du veleicht nich jehaut hast, ooda vice versa, daut woat never deselwje Path sennen, toom utfinjen, aus daut schauft. Right. Ekj weet nich, haft die mol soo jegonen, wua du hast, jo, daut du best, du hast een Wajch en dän Trubbel leesen, like, du hast twee Options, nä? Ooda mearere Options. Un daut es eene Option jlikjt nich, dän aundren jlikjt nich, daut es een aundren, oba du nemst eene Entscheidunk nich, du jeist een wieda Lenj. Waut du aunwoascht, daut es nich de rajchte Wajch. Un dan jeist trigj, un dan daut es een aundren Wajch. Oba du hast eemol must dän langen Wajch gonen, toom seenen, wuarom daut aundre Wajch bäta es. Denkjst, wie weeten Dinja foaken nich em Verut, nich? Jo. Un wie motten eemol, ooda, I mean, ekj wudd sajen, daut met een Schriewen, wan du sajchst, entwäda een Program schriewen ooda een Drama schriewen, du motst foaken sea väl jeschräwen haben, waut du kaust seenen, okay, waut es doa aula? Un waut von dit fält ons actually? Right. Oba du kaust daut nich weeten, ea du daut groote ieescht hast jemoakt, un dan daut wada kjlien moaken. Ooda een Contrast haben, nich? Jo. Un woo wudd ekj daut sajen en Plautdietsch, een Contrast? Un toom Biespel, du weetst nich, waut Diestanis es, bat daut Licht es fuat es. Jo. Un dan kaust du dee beid vejlikjen. Jo. So, du motst eemol the absence of light haben. Du motst eemol daut Licht ut haben, om daut du weetst, waut Diesta werkjlich utloten deit. Right. Un ekj jleew, jo, daut es wuarom du, daut es wua Fäla soo sea wichtich sent. Wäajen du motst foaken dän Fäla eemol moaken, om to seenen, waut de rajchte Wajch es. Wuarom es ons daut dan soo schwoa, Fäla moaken? Un wuarom sell wie daut, daut sent doamet denkjen aun Fäla moaken? Besonda wan du proowst waut Nieet to lieren. Jo, I guess, aulsoo de, well, eent foaken es, de Pries es soo huach, nich? Okay. Wan em Business een Fäla moaken, foaken, daut kost die een Deel. Un dan, I guess daut es dan wäajen, veleicht es daut, daut es werkjlich, oba daut es veleicht een kjlien bät no ons Mindset, daut wie sent, dit sent onse Limitations. Waut wie sajen em Business es, or, wie haben bloos soo un soo väl Jelt. Un nu hab ekj daut Jelt aula vebrent. Jo. Daut es een groota Fäla un ekj kaun nich wieda. Right. Wan daut oba nich soo es. Like, du hast probably wada een Wajch doaderch, right? Oba de Fäla moakt daut met je, es nich soo doaderch, right? Oba ekj jleew, de baste Ideeen, de baste Inventions un, jo, un de bosichste komen krakjt en soone Tieden, wua du sajchst, wua du aun de Enj best. Wan ekj en dän Ieeschten, Tweeden Weltkjrich. Onen dee beid, wua wie nich doa sent, wua wie nu sent. 100% guaranteed. Wäajen daut es waut see sajen, communications boosting deit. Woo ekj un du kjennen haustich en Kontakt sennen. Jo. Un ekj un du motten haustich communicating kjennen aus onse Fiend. Wäajen wan dee haustich kjennen, dee woaren ons jewennen em Battle. That's for sure. So, wie motten doamet schaufen, daut ekj un du haustich räden kjennen. Jo. In transportation, noch een grootet Dinkj, planes, vehicles, aul dee Dinja, woat soo jeboost derch, wie motten, wäajen wan nich, dan woat jan Country komen ons invading. Right. No, un daut es uk een aundra Sach von de Punkt. Limitations sent meist emma bäta fa creativity. Wurscht du een Example haben von dien latsten Play schriewen? Woo daut passieet es? Jo. Well, daut es, jo, okay. doa, like, een limitation es on stage. Aundre es on sound. Wie haben een clean stage, wie haben kjeen sound. Soo, daut sent aul Dinja, waut du nich kaust doonen. Un waut es daut aundre? Okay, dit sent de Menschen, waut wie haben. Soo, met dit motst du schaufen, waut wudd daut aundre sennen? Okay, dit es ons budget. Wie kjennen nich too extravagant Dinja doonen. Un waut es daut aundre? Un dan sent de limitations von een live theater show doonen. Like, daut mott emma aula to seenen sennen, du motst emma aundenkjen, like, jo, aule Menschen sent doa aula toojlikj. Een movie, du kaust een Deel tricks doonen met editing. Jo. Een play, du kaust du nich. Dus aul dise limitations fa een, toom Aunfank sent emma soo, ah, ekj kaun hia nich doonen, nich? Oba wan du eemol die doa nenlatst, daut, jo, fa een väl bätret product. Wiels dan motst du werkjlich creative sennen. Du motst dän Vestaunt eena utrakjen, to seenen, woo kjenn wie dit aul aun schaufen moaken. Jo. Un dan daut brinjt fa een sea väl bätre Ideen rut. Un leichtere, nich? Soo mol sennen, du hast weinja moving parts, waut kjennen trubblen, lota. Jo. Man, jo. Un daut es een Dinkj, waut ekj uk emma struggling met doo, oba simplicity. Besonda en programming, oba en aundre Dinja. Daut es foaken leichta, daut Dinja komplex moaken, aus daut simpel moaken. Es nich krakjt, waut wie von väajen Podcast von räden deeden. Toom een Trubbel leesen, daut wie foaken something nopp stacking en de Städ fuatnämen. Jo. Ekj weet, doa haben sikj emma jefroacht äwa German engineering. Besonda en vehicles, en Foatieja. Okay. Dus ekj weet, BMW, BMW un Volkswagen. De mechanics hia rom, soo aus ekj jehieet hab, jlikjen nich aun dee to schaufen. Wuarom? Wiels daut sent schwierje Foatieja toom to schaufen. Dee sent soo schwierich toopjestalt. Alright. Soo complex. Jo. Un dan kjikjt maun no Tesla un waut Elon Musk sien theory es von, ekj weet, wie haben doavon jerät, oba woo sajcht hee daut? The best part is no part. Yes, krakjt daut. Jo. Soo, daut baste Part es kjeen Part. Soo weinich Dinja aus mäajlich, je weinja kaun trubblen. Right. Which daut stemt, waut du sajchst, foaken doo wie ons daut väl to kompliziert moaken, aula. Jo. Un dan finj wie kjeen Wajch rut, wiels nu haben wie de gaunze Sablarie hia von. En reality, wan du werkjlich een soo leichta Wajch wudd derch sennen. Soo, de jratste limitation sent wie selfst, nich? Jo. Waut jeit to doonen, irjent waut. Een Mensch von 200 Joa trigj wudd never jesajcht haben, daut wie wudden Wäschphones haben. Right. Aul dise Dinja, waut wie nu haben, dee wudden daut nich mea jejleeft haben. Nu es daut normal. Wie denkjen doa nich mea äwa. Soo. Jo, un wan wie räden von Dinja normalizing, 5 Joa trigj, ooda waut emma aus AI rut, toom Aunfank rutkjeem, nich? Dan wia daut soo mind-blowing. Un nu sent dee aul meist 100 mol bäta. Un nu woaren dee aula kritisiert, nich? Es daut soo dee, like, jo, dee vesteit dit nich, dee vesteit daut nich, like daut, daut es, woo leicht wie bie een Punkt komen, wua something amazing normal woat. Jo. Un nu kjikj wie aul bloos, es, dan well ekj, dit mott, dan well ekj wada bäta moaken, nich? I guess daut es een Dinkj waut, jo, daut es ons emma aunjebuaren un aunjeplaunt, daut it's never goot jenuach, daut mott noch emma bäta gonen. Jo. In a way, I guess, es goot. Daut brinjt ons wieda wajch, oba. Bloos wan eena nich opppaust, dan es eena prone to Ondankboakjeit, nich? Right. Oba jo, I guess wie haben daut gaunze Thema von Videogames, wie haben een kjlien bät em Stich jeloten, oba waut, jo, Videogames brucken toom lieren, woo de Welt schaufen deit. Ekj jleew, daut es een Dinkj, waut wie veleicht nich sea jenuach betrachten doonen. Wiels de Welt es fa ons soo iernst, daut, jo, wie doonen nich de Dinja, wie doonen nich Fäla moaken, wie kjennen nich Fäla moaken, wie kjennen nich Tiet nämen toom Dinja lieren, wie, woo saul ekj sajen? Wie sent emma en disen high pressure scenario, nich? Jo. Von daut irjent waut kaun scheef gonen, daut woat ons gaunz vebrennen. Un enne Städ daut wie een Deel Tiet haben toom plonen en een safe environment. Jo. Wua nuscht passieren kaun. Un wan wie jeplont haben, dan sent wie reed om en dän high pressure scenario nengonen toom actually executing, jo, daut toom. Right. Un soo, jo, waut du rätst von, jo, dän safe environment, wua du kaust bloos Tiet nämen, lieren, Fäla moaken. I guess daut es just waut de School es, nich? Jo. I mean, college, university es veleicht een kjlien bät dolla soo, daut dee proowen dolla werkjlich Läwen to simulating. Wuarom sent daut, wan dee, jo, daut es miene College, ekj lia en Dasha sennen. Like, dee kosten een poa Bieta von een Hus buen, un daut die daut kost. De School, dee betolt aul daut Holt. Okay. Un dee sajcht, kjikj, waut du mottst, dee kaust Fäla moaken, un dee kost daut nich. Dee kaust bloos diene Tiet nämen, dee kaust een Hus buen. Soo, wan du daut näakjste Mol werkjlich een Hus buen deist, dan felt sikj die daut een bät jemaklicha met. Right. Un jo, mie, un ekj weet, wie haben aul soo väl een bät doavon jerät, oba jetzt ons education system, nich? Daut es, woo väl bäta wudd daut kjennen sennen? Ons Kjinja interessieet daut to doonen, waut de adults doonen, right? Jo. Jo. Un daut to fostering, ekj weet nich, es de, un ekj jleew, de ieeschte, de Mäajlichkjeit, ekj jleew, de jratste Trubbel doa es, jlikj uk wada, oh, wie haben nich jenuach Jelt, wie haben nich jenuach Menschen, wie haben von aules nich jenuach. Un waut es de leichsta Wajch fa de Wajch? Jo. Jo, daut woat eemol established. Daut es von wua kjemt daut Schoolsystem häa, waut wie nu haben. Right. Okay, daut es ons jelieet worden, well, daut schauft, why fix it if it don't need fixing, nich? Daut es, wua dan wurscht du ieescht waut bäta wellen moaken, wan daut schauft, es nu ieescht. Wan wie groots de Lenj komen met, wua wie daut nu haben. Jo. Wua dan wurscht du soo väl Energy doa aunjäwen? Right. At den Risk von die selfst gaunz toom Hunt schekjen, soo plautdietsch jesajcht, ooda die vebrennen, ooda, jo, daut opp eemol nich woat jlikjen. Jo. Soo dan es et leichta, well, daut es waut wie ons sajen, daut es leichta bloos dän Wajch komen, waut Menschen aul fa 100 Joa jegonen sent. Jo. Oba jo, I mean, wan du nu mol wurscht kjikjen, nu kaust du mol dän, nich perfect, oba een bätret Schoolsystem buen, like, waut wieren een poa Dinja, waut du wurscht sajen, waut du wurscht implementen ooda Hands-on. Hands-on. Fa mie es hands-on. Ekj weet, Menschen lieren veschieden, waut emma jesajcht. Jo. Fa mie daut gaunz leichtste es hands-on. Ekj mott bloos aun de construction work denkjen, waut ekj fa een Moonat deed. Ekj haud kjeene Idee von construction. Ekj wist, waut een Näajel wia, eene Schruw, eene Druw, een two by four. Jo. Oba ekj haud kjeene Idee von construction. Un ekj laus nich ieescht lang, toom mie doa aunfangen, daut wia bloos first day, ekj säd hia, okay, waut mott jie doonen? Un dan soo bie Sach lieescht du, du moakst Fäla, of course, un dan gonen to correcting, un dan lieescht du von de Fäla. Right. Soo fa mie de baste Wajch toom lieren es hands-on. Jo. Un daut es waut ekj mie enne School uk emma wenschen deed, besonda en Science. Wie, jo, wie dise Experiments nich werkjlich selfst uk doonen. Wie läsen von aul dise kjeele Dinja, waut passieet, wan du twee Chemicals toop mixen deist, aul dee Reactions, waut et jeft. Jo. Well, okay, daut es goot, doavon to läsen, oba wie woaren mol doonen. Jo. Wie woaren mol seenen un Oh jo, daut woat daut fuaz väl kloara moaken. Jo. Oh, mie jeit daut krakjt soo. Un ekj weet nich, es doa een, somewhere wudd een Argument, doa wie jäajen moaken, daut Kjinja, dee sent nich, dee haben nich dän Attention Span, ooda dee interessieet daut nich. Oba ekj weet, aus ekj aul gaunz junk wia, ekj wull emma Dinja buen. Like, un ekj wull mie eene Soag holen un wie wudden schruwen met Schruwendresch, irjentwaut toop dreien, soo. Miene Droom wieren aul soo groot, daut ekj wull dit mol jlikj to buen, nä? Jo. Oba ekj wist nich woo. Daut, woo fein wudd daut jewast sennen, wan de School mie wudd jelieet haben, dit es woo du kaust eene Soag brucken, dit es woo du Dinja kaust engineering, daut dee stoakj sent. Like, dee Skills, ekj jleew, dee wudden mie väl wieda jebrocht haben aus een Deel von de aundre Dinja, right? Jo. Like, un räakjnen, dus wie lieren räakjnen. Dus hia kjenn wie, soo wie ons doonen, lieren wie räakjnen, oba nu mea bruck wie daut Räakjnen, actually. Right, toom waut buen. Jo, dus mien favorite Räakjnen wia emma de Dreeakj uträakjnen. Okay. Wäajens, dee deeden emma de Examples brucken von real life, nich? Dus, daut es een, wuarom sajen, daut es een, hia es een Wajch soo lang un dit es, de Angle hia es soo un daut es soo huach, like, du kaust aules uträakjnen, nich? Dee deeden emma met werkjliche Bilda un daut jeef mie soo väl Niees, because, like, man, ekj kunn dit werkjlich brucken. Jo. Oba wan wie dan daut uk werkjlich brucken deeden, which is waut College deed, doa lieed wie, like, Dreeakj räakjnen, toom gaunze Dak uträakjnen. Okay. Un dan mucht daut sennen, wan du deetst daut ieescht enne Klauss un dan jinkst du daut werkjlich doonen un dan klikjt daut un du sajchst, oh, daut, nu weet ekj, wuarom wie daut doonen. Un nu weet ekj, wua mie daut fält. Un haustich, mie fält nich mea, de Formulas, dee wieren automatically en mien Kopp, nich? Ekj wist woo krakjt, There you go. waut et fält. Un mau denkj aun History. Ekj wia never een Fan von History, wiels daut wia een Deel utwendich lieren met Dates, met Datums un met Menschen äare Nomes un met Lenda un met disen Kjrich un doa un doa. Imagine wan de gaunze Klauss sikj kunn aunkjleeden, soo aus, wie mol sajen, Napoleon. Doa wudd een Charakter sennen, waut Napoleon wudd spälen, un dee wudd dan siene poa von de Army haben, un weetst, dee wudd en de Wajch spälen, soo aus een Play. Jo. Met aul dee Dinja, waut doa passieeden. Mie es daut, dee wudd soo väl dolla nenbrennen em Kopp. Wan dee wudd, okay, ekj mott lieren, waut hia passieet es en de Jeschicht, om daut ekj kaun mien Poat von dän Play uk spälen. Jo. Un dan deist du daut Acting en de Klauss, met diene Teammates toop, met diene Schoolmates toop. Ieescht wia et mie soo, daut wudd die em Vestunt nenbrennen. Jo, daut es daut Dinkj, want dit wieren werkjliche Menschen. Jo. Un waut deeden dee? Waut deeden dee, jo. Jo. Oba jo, waut brukt daut? Jo. Veleicht een Pressure Point? Soo väl von räden. Daut es een Tweeda Weltkjrich. Daut es von dee Schmutz aun Kost. Jo. I mean, een Pressure Point, waut wie nu jetzt haben, es AI. Een Deel von de Dinja, waut en de School jelieet woaren, woaren en de Workplace woaren irrelevant woaren. Right. Deswäajen, wie eene Talmaschien haben, meent nich, daut Kopprechninj nich goot es, oba de Mearheit woaren nich Kopprechninj doonen, denkjst, ekj hab de Talmaschien. Krakjt soo woat daut sennen met knowledge work. Jo. Because AI, that's what it's replacing, that knowledge work. Irjent waut, waut de Kopprechninj brukt, kaun AI nich doonen. Dee kaun räakjnen, dee kaun plonen, dee kaun Research doonen. Wan dee Tool available es, wuarom wurscht du die selfst aunstrenjen? Jo. Un dan Menschen wudden sajen, well, weetst, AI jeit am gaunz väl Wajch to brucken, oba daut jeit uk een Meddelstekj to brucken, wua du nich daut gaunz voll brucken deist, oba du deist daut nich, fast nich brucken. Jo. Un daut es like, wua wie woaren hangonen. Like, wie woaren daut aus een Tool brucken, krakjt aus eene Talmaschien. Un wan wie nich ons Schoolsystem endren, dan es, daut woat meistens, daut wie fangen aun Jelt to vekwosen no de School, Kjinja no de School schekjen. Jo. Wiels wan dee doa von rutkomen, dee sent mie jlikj meist fein auf, ooda daut woat nich daut wieet jewast sennen. Jo. Wan wie nich von ons Schoolsystem changen. Jo. Daut es waut ekj jleew. No, ekj stemm gaunz met bie. Un ekj jleew, enne Städ, un daut es waut wie Menschen sea foaken doonen, enne Städ daut fighten, daut demonizing, daut wie mol sajen, AI es schlajcht, wäajen daut daut de Systems, waut wie nu haben, to nuscht moaken. Un wie wellen doch aun dee fausthoolen, wäajen wie wellen nich into the unknown gonen. Jo. Wuarom nich leewa lieren daut to brucken, soo aus du sajchst? Dan sajen, okay, waut kaun AI aules doonen? Soo, waut es fein, wan ekj de Kjinja doa waut lia? Critical thinking. Reasoning, nich? Daut es Jo. een Äwalaj haben, haustich, moakt et Senn, moakt et nich Senn. Wan daut sent ekj enjeworden, wan ekj met AI schaufen doo, jo, dee kaun die ieescht waut plonen, dee kaun die ieescht waut oppstalen. Oba human reasoning es emma noch bäta aus de calculations von AI sent. Right. Ekj weet nich, aus du Mercy jeseenen hast, von Chris Pratt. Daut es een Movie, waut Ekj hab daut nich jeseenen. Wudd ekj sea recommending. Okay. Wuarom? Wäajen du hast een law enforcement, soo een Judge, waut wudd ekj sajen? Een Rechta? Een Rechta, waut AI es. Un dee haft access to aule Menschen äa information. Un du hast die 90 Minuten to proven, aus du schuldich best ooda onschuldich. Jo. Un de conversations, waut dee haben, un woo daut jeit to seenen, daut AI haft sikj goot jeräakjent, du best schuldich. Oba woo in the end, hee kaun proven, ekj sie nich schuldich. Oba fa AI jeit daut impossible to proven. Right. Oba du best derch human reasoning, derch een gut feeling, dan daut doonen. Jo. Soo, ekj jleew, wan eena wudd dolla kjikjen no de Kjinja, sent dee Sachen lieren. Un dan application, eh? Jo. Like, woo brinj ekj daut von, woo brinj ekj ideas into de Welt nenn? Jo. Un ekj weet nich, aus daut soo enne School woat jedonen. Nich nu. For sure nich. Dus ekj kaun mie waut molen un dan kaun ekj daut moaken. Un mie spieet sikj soo, daut haft mie werkjlich jeklikjt, aus ekj ella wort, nich? Wiels ekj enwort, woo väl Macht ekj haud äwa de Welt. Soo, ekj kaun mie waut väastalen, ekj kaun et enne Welt nenbrinjen. Soo, daut es een bät, daut spieet sikj, daut es een Wunda, nich? Jo. Woo daut schauft. Jo. Oba, no, ekj wunda waut, doa sent Menschen waut doa en dit Band schaufen, ekj wunda waut doa jeprooft worden es, waut Menschen fa jedonen haben, ekj wudd sea nieschierich sennen. Un, oba ekj saj bloos, dit es een big room for improvement. Sea väl. Ekj jleew noch een Dinkj waut Kjinja sellen lieren es waut wie aul räden von outsourcing. Foaken ha wie de Mindset, wie motten aules selfst doonen. Ekj mott aules selfst doonen. Foaken de Wajch, toom wieda Wajch komen es kjikjen, wäa kaun dit doonen, wäa kaun jant doonen, wäa kaun daut doonen un waut es mien Poat en dit? Un dan movest du väl busier un du hast waut jratret un mea Menschen haben Opportunity goot to doonen. Right. Jelt to vedeenen, een Läwen to moaken derch daut. Jo. Daut es just, jo, jo. Un met Menschen toop schaufen. Jo. Or social, like, daut es eent von de gaunz schwoaste Dinja opp dise Welt, right? Jo. Met aundre Menschen toop schaufen. Un daut lieescht du aul waut en de School, oba. Un met die selfst foadich woaren. Jo. Well, daut kjemt uk wan du met aundre toop schaufen, wan du een groota Eajenkopp best, waut never kaun biejäwen, well, du woascht een schwoaren Tiet haben met aundre Kjinja toop to schaufen. Soo, selfst lieren, okay, waut sent Dinja waut ekj mott, woo wudd ekj sajen? Waut ekj met mie selfst mott schaufen, nich? Right. Jo, no, un ekj sie daut uk enjeworden en mie, nich? Ekj hab uk emma dän Trubbel. Ekj well aules en de Haunt nämen. Un just waut du väahan sajchst, es enwoaren, waut sie ekj actually goot en un waut sent aundre bäta aus ekj? Jo. Un dee daut loten dan. Jo, daut es een, un daut es een Dinkj, wua ekj saj met struggle, oba soone Dinja mott eena lieren, aus eena aundasch oolt woat, nich? Jo. Jo. Oh man, jo, soo. Ekj wunda waut wie brucken toom bat doa komen. Daut wie mea simulation kjennen haben, I guess. Jo, daut es, jo, de Opportunity toom Fäla moaken. Toom Dinja proowen, ea wie dee werkjlich actually proowen dan. Veleicht horch ieescht wäa daut Podcast waut doamet to doonen haft. Jo. Oba jo, ekj wunda mie werkjlich trigj no de Froag waut wie ieescht hauden, wuarom haft daut Schoolsystem soo weinich jeendat? Von, ekj weet nich, wanea daut mol aunfunk, es daut. Doa, ekj weet, wia daut nich von de Industrial Revolution? Probably. Un ekj weet, daut haft een Deel feine Dinja met sikj jebrocht, oba daut krakjt, wie latst eemol säden. Wäa säd daut? Wia daut somebody else opp ons Podcast? Daut Dinkj waut daut haft oppjebut, woat probably uk destroying. Okay. Hia es sikj die daut bekaunt? Mie es sikj daut bekaunt. Soo, daut System, waut et soo wiet jebrocht haft, daut woat probably nu nich schaufen. Wuarom? Wan nu sent wie aul met something else. Jo. Jo, un daut Dinkj es, soo väl wie doonen een Dinkj, wie moaken eene Entscheidunk, wie woaren daut nu soo dit doonen. De Grunt hinja de Entscheidunk, dee woat, dee vebieseln wie, oba daut Dinkj doonen, daut droagen wie met. Un nu opp eemol es daut soo, dit es waut daut mott je doonen. Right. Wie weeten, wie denkjen nich mea aun, wuarom wie soo daut doonen. Jo. Soo, ekj funk daut een sea gaunz eefacha reason behind. Dee haben limitation. Wie haben eene limitation nich mea. Jo. Hast du mol von dän Study jehieet, waut dee aun Open deeden? Krakjt om to prooven? Kaun nich. Ekj hab de Details vejäten, oba ekj weet, dee deeden de ieeschte Op, dee must something doonen toom eene Banaan kjrieen. Okay. Ooda something passieet, waut dee must lieren, toom daut dee bie een certain point kjeem. Ekj jleew daut wia, waut dee bie eene Banaan kjeem. Un dan deeden see de tweede Op doonen. Un de dredde, un wiels see besach, fungen dee sikj aun daut auftochecken, un dan neem dee daut Dinkj doa wajch, toom bie de Banaan to komen. Okay. Un de Open deed daut doano. Wuarom? Wiels dee hauden sikj waut aufjecheckt von de ieeschte. Daut es learned behavior. Soo, dee fruagen nich mol, wuarom doo ekj dit? Right. No, daut es bloos waut daut jedonen woat, bat nu toom, bat ekj bie de Banaan kom. Jo. Soo, ekj mott daut nu uk doonen. Jo. Ekj hab vejäten, waut daut wia. Oba jo, daut jeft experiments waut proving doonen, daut es waut daut schaufen deit. Jo. Daut es waut emma jedonen woat, ekj woa daut uk bloos doonen. Un ekj jleew, daut es sea jefäadlich to denkjen, wäajen, jo, kaun die daut, Schauft daut, wan du soo daut lieren deist? Jo, daut schauft. Oba irjentwua es daut for sure daut waut nich mea schaufen. Wan aules en de Welt veendat sikj, aus wie jlikjen ooda nich. Jo. It's constant change. Un de Menschen waut daut baste doonen, sent de Menschen waut vestonen met dän Change to schaufen. Right. Un dän to adapting. Un to seenen waut daut werkjlich es, aus AI, for example. Daut es nich daut daut nu waut aule Jobs woat nämen, oba daut es een sea feina Tool, wua du nu brukst, waut Skillsets brukst du selfst nich mea haben, wan du hast AI. Daut feine Dinkj von daut es, daut nu kaust du niee Dinja lieren, waut AI nich kaun. Jo. Un dee nutzlich un wieetvoll moaken doaderch. Jo. Un ekj well bloos noch dän Counterpoint to daut sajen. Soo, ekj haud soo wie soo, daut, du kaust en dän Mindset aunkomen, ekj well aules opp de Froag stalen. Ekj well aule Traditions destroying. Wie woaren daut dan daut selfst oppbuen. Right. Un dan fält dan, buest daut selwje Dinkj wada opp. Jo. Kjemst krakjt bat du, ooda du woascht en, actually, du woascht een Reason, waut ekj nich jeseenen hab, right? Reinventing the wheel. Jo. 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 Jo, daut es emma, du motst een Meddelstrekj sennen. Yes. Daut es nich bloos een Wajch, oba daut mott uk jelieet. Noch een Dinkj waut mie es biefelt. Trainen onse Videogames. Ekj weet, aus du daut met dän Drama schriewen, dee haud sien kjlienet Set jebut. Right. Met kjliene Menschjes. Menschjes un daut aula simulating. Jo. Un wua du rätst von Videogames wudden soo beneficial sennen, well, ekj denkj trigj aun wan du Movies kjikjen deist, un ekj weet nich woo werkjlich dee sent, oba wan ekj Movies kjikj von ieescht emma, wan dee han Kjrich jeplont. Dee han uk eene gaunze Map doaläajen. Un dee han äare kjliene Menschjes un aules, dee han aula trajcht jeplont, om to seenen, woo woat dit schaufen, woo woat jant schaufen. Jo. Soo, daut es nich een nieet Dinkj waut nu hastich oppkjemt. No. Daut es een Dinkj waut Menschen aul fa lang han jebrukt om een Plon fein derchtodenkjen. Wan wie motten dän visualizing kjennen. Wie kjennen nich bloos aun ons Kopp denkjen, ah, dit woat probably fein schaufen, dan go wie un proowen daut. Wie motten kjennen aule possible case scenarios utlajen. Waut passieet, wan ekj von hia attacking doo? Waut passieet, wan ekj hia ambushing doo? Waut passieet, wan ekj hia luren doo? Waut wudd de Enemy kjennen doonen en jieda case scenario? Ooda veleicht met dän Drama, nich? Right. Waut passieet, wan jent aus dit aunkomt, ooda wie aus dit, ooda Jo, un dan opp eens, jo, opp eens sitst, ekj haud nich jeseenen daut dit Dinkj wudd passieren. Wiels daut wia aul aun mienen Kopp. Jo. Un waut mie dan noch biefelt von daut, woo wie han Videogames dan, daut met es un nu sea schlajcht aunjekjikjt, oba wie, ekj jleew, doa es something sea valuable waut wie doa wudden kjennen rutnämen. Wiels Videogames, dee kjennen, jo, soo aus du sajchst, ieescht emol dee wie daut aula opp dän Desch trajchtplonen, jo, toom Kjrich plonen. Ooda, soo aus even, ekj wudd sajen, Trailer Fabriken, soo aus wan du west aules visualizen, soo aus woo jeit dit derch miene Fabrikj? Jo. Like, onse Videogames, dee sent soo sea fein, du wurscht kjennen gaunze Trailer Fabrikj simulating en een Videogame. Du wurscht kjennen krakjt soo mäten, woo schält daut hia derch. Du wurscht aule Variables kjennen doa programmen. Jo, of course, daut wudd een Deel Oabeit sennen, soo to moaken. Jo. Oba de Mäajlichkjeit es doa. Jo. Un woo väl veschiedne Solutions kaust du proowen, onen daut du een werkjlich een grooten Fäla wurscht moaken. Ooda onen een Cent to spenden aun. Jo. Man, ekj haud werkjlich noch never soo väl äwa nojedocht. That's probably een groota area of opportunity. Right. Un AI kaun die een Game buen. Bloos met sajen, hey, moak mie een Game waut dit kaun doonen. Jo. Soo, wie komen en Tieden aun, wua de Mäajlichkjeiten sent jrata aus ever before, oba onse responsibility, like, waut daut moaken. Metkomen met daut. Daut wie rajcht omgonen met daut aula. Jo, wie motten Disziplin haben. Un krakjt soo aus du sajchst, je mea opportunities wie haben, je leichta daut woat, je leichta es daut uk dän aundren Wajch to gonen von complacency, ooda een aundret Wuat, Fuulheit, jo. Fuulheit. Daut es aules soo leicht jeworden, ekj doo bloos een bät waut en AI nenn. Jo. Un dee jeft mie something rut. Daut es never soo goot. Jo. Oba daut es goot jenuach. Toom daut ekj wieda wajch kom. Jo. Un dan woa wie feelen, wie lieren nich mea selfst to denkjen. Un ekj jleew, wan Menschen sajen, AI kaun de Welt äwanämen, ekj jleew daut. Oba nich soo aus wie ons picturing doonen met Machines un ekj jleew daut es derch onse Fuulheit, daut wie sajen, ekj well nich mea äwalajen, ekj well AI daut loten doonen. Jo. Daut wie ons human reasoning velieren doonen. Jo. Soo, dan mott emma sharp bliewen, Disziplin bliewen. Jo. Wan even wan wie AI haben, de goode Dinja sent dan noch schwoa to kjrieen. Right. Wan du motst Disziplin sennen un du motst dan noch dien Poat doonen, om daut du kaust waut Feinet moaken von. Uk wan du soon Tool aus AI hast. Jo. So. Well, ekj sie nieschierich, waut de future brinjt. Jo, no, ekj jleew, daut es een feina Place dit to schluten. Jo. Un dan, jo, wäa bat hia noch jehorcht haft, wie woaren jlikj een poa Wäakj Break nämen. Oba dan sent wie wada trigj. Jo. So, hat een gooden Moonat. Jo, bat dan.